Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang berbahagia Datuk Haji Rasidi bin Husain, Setiausaha Majelis Ugama Islam Negeri Pulau Pinang. Datuk-datuk, datin-datin, tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat, semua yang berhadir ini insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah. Sekelompok manusia berkumpul di rumah Allah. Yatsluna kitab Allah. Yang dibaca adalah ayat-ayat Allah. Yatslunahu, mereka baca ayat Allah. Wa yatadarasunahu fima bainahum, mereka mengkaji isinya. Berkumpul di rumah Allah, membaca ayat-ayat Allah, mengkaji isinya. Allah balas dengan 4. Nazalat alaihimus sakinah, turun ketenangan ke dalam hati mereka. Ghasyiyat bihimur rahmah, mereka diliputi rahmat kasih sayang Allah. Haffat bihimul malaika, mereka dikelilingi malaikat. Wa dzakarahumullahu fiman indah, mereka dibanggakan Allah kepada para malaikat. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan yang 4 ini insyaallah. Nazalat alaihimus sakinah, turun ketenangan ke dalam hati. Sekarang yang dicari manusia hidup ini adalah tenang. Jadi kalau nanti ada yang tak tenang hatinya, berarti dia mesti beristighfar supaya diturunkan Allah ketenangan hati. Bila ada yang sampai tertidur, itu tanda hati dia dah tenang. Ghasyiyat bihimur rahmah, mereka diliputi rahmat kasih sayang Allah. Haffat bihimul malaika, malaikat-malaikat datang mengelilingi majlis ilmu. Lalu kemudian ketika Allah menciptakan manusia, kata malaikat, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima. Untuk apa engkau ciptakan manusia ya Allah? Mereka akan membuat kerosakan, mereka akan menumpahkan darah. Lalu kata Allah Subhanahu wa taala, inni a'lamu ma la ta'lamun. Aku tahu apa yang kamu tak tahu. Malam ini kita tidak menumpahkan darah, kita tidak buat kerosakan, kita berada di rumah Allah, memuliakan, bertasbih, bertahmid, bertakbir. Lalu kemudian kita duduk bersama mengkaji ayat-ayat Allah. Mudah-mudahan kita termasuk yang dibanggakan Allah kepada para malaikat insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Malam ini tajuk kita, saya tadi bagi tajuk, jadi tak ada tajuk. Yang akan saya sampaikan adalah manusia ini dalam Islam, kalau dia mau baik, dia mesti baik dalam 3 hal. Sesuai dengan hadis, malaikat Jibril datang bertanya kepada Nabi Muhammad SAW. Rambutnya syadidus sawad, sangat hitam. Bajunya syadidul bayad, sangat putih. Menunjukkan dia bukan orang musafir. Kalau orang musafir rambutnya tidak hitam sebab terkena debu. Bajunya juga tidak putih sebab kotor, musafir jauh perjalanan. Tapi anehnya tak ada orang di Madinah, di Makkah yang kenal dengan dia. Lalu dia bertanya kepada Nabi SAW, akhbirni anil iman. Selepas itu dia minta tanya, akhbirni anil Islam. Selepas itu dia bertanya, akhbirni anil ihsan. Maka kalau manusia baik dalam pandangan Islam, kalau dia baik pada 3 hal ini. Selepas dia pergi, barulah Nabi bertanya kepada sahabat, apakah kamu tahu siapa yang datang bertanya 3 tadi? Kata Umar bin Khattab, saya tak tahu. Atakum Jibril yu'allimukum dinakum. Yang datang tadi adalah malaikat Jibril alaihissalam
Itu menunjukkan bahwa sahabat Nabi pun tidak mengenal malaikat Jibril alaihissalam. Jadi kalau ada selepas tazkirah ini balik dia mengaku berjumpa dengan Jibril, maka dapat dipastikan dia kadzab, penipu, pendusta, pembohong. Sedangkan orang selevel iman Abu Bakar Siddiq, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali radhiyallahu anhum ajma'in, di masjid negeri Pulau Pinang ini dituliskan namanya Sayyidina Ali, Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Utsman, Sayyidina Umar. Kenapa nama-nama ini ditulis di tiang masjid? Untuk membezakan masjid Ahlus Sunnah dengan masjid Syiah. Sebab Syiah tidak mau menyebut nama Utsman, Ali dan Umar. Ada nama doa laknat sonamai Quraisy. Mereka melaknat dua berhala Quraisy setiap subuh. Allahumma la'an sonamai Quraisy. Ya Allah, laknatlah dua berhala Quraisy, yaitu Sayyidina Abu Bakar dan Umar. Maka tanpa saya bertanya kepada Datuk, Datin, tuan-puan, saya tahu masjid ini adalah masjid Ahli Sunnah wal Jamaah. Tahu dari mana? Sebab ada tulisan Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali. Tapi selepas ini jangan balik cari masjid mana tak ada Abu Bakar, masjid Syiah. Begitulah, dari tulisan kita sudah tahu. Begitu juga dengan tulisan-tulisan, dengan simbol-simbol, orang sudah tahu tentang akidah, tentang keyakinan. Maka jangan bermain-main dengan simbol. Maka dalam 3 pertanyaan ini, sekarang manusia tidak lagi menengok siapa yang baik. Orang baik, kalau dia buat baik, cukup baik. Dia viral, dia baik. Maka dalam Islam ada standar. Standar baik dalam Islam kalau dia baik dalam 3 hal. Baik yang pertama adalah yang disebut dengan akhbirni anil iman. Iman itulah akidah. Kenapa disebut dengan akidah? Akidah maknanya 2 tali yang diikat kuat. Akidah, dari kata akidah ini kata akad. Ada ijab, ada qabul. Akad. Saya beli bunga ini dengan harga 100 ringgit tunai. Saya jual. Ada ijab, ada qabul. Begitu juga dengan nikah. Zawwajtukaha bima ma'aka minal Qur'an. Aku nikahkan anakku dengan engkau dengan mahar mengajarkan Al-Quran. Aku terima. Maka disebut dengan akad. Kenapa keyakinan kita dalam Islam ini disebut dengan akad? Sebab dia seperti 2 tali yang diikat simpul mati. Sesudah kita ikat sampai mati. Makanya kita selepas zikir tahlil la ilaha illallah ditutup dengan Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namutu wa biha nub'atsu. Dengan itu kita hidup, dengan itu kita mati, dengan itu nanti kita dibangkitkan di padang mahsyar. Mudah-mudahan kita semua istiqamah dalam la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang selalu kita dengar, apa yang selalu kita cakapkan, apa yang selalu kita fikirkan, maka itulah yang akan datang bila mana kita nanti sakratul maut. Bila anak kita lahir, yang pertama kita bisikkan ke telinga dia, inilah dia akidah. Asyhadu an la ilaha illallah. Hadisnya hadis hasan, kata Imam Tirmidzi. Nabi mengazankan cucunya Sayyidina Al-Hasan, Sayyidina Al-Husain lahir dari Fatimah radhiyallahu anha. Nabi mengazankan, Nabi sendiri yang mengazankan. Jadi bagi sesiapa yang tidak mengazankan, dia sudah meninggalkan sunnah. Tapi hukumnya tidak wajib, sunnah. Tapi kalau anak itu sudah besar, balik dari sini jangan azankan lagi, sebab waktunya sudah berlalu. Tapi ketika dia baru lahir, kita pegang kepalanya sebelah kiri, kakinya sebelah kanan, telinga kanan di dekat mulut kita, kita bisikkan ke telinganya. Kita sebagai seorang ayah, apa yang kita mahu dari anak? Yang kita bisikkan la ilaha illallah. Yang kita mahu satu saja. Saat kita mati nanti, anak itulah yang akan membisikkan pula balik ke telinga kita, talqin la ilaha illallah.
Kami, orang tua, bapak, ayah yang dulu mengazankan kalian, wahai anak-anak kami tak minta banyak. Yang kami minta hanya satu. Saat kami nanti mati, kalianlah yang membisikkan ke telinga kami, la ilaha illallah. Sekarang masih adakah anak yang membisikkan la ilaha illallah ke telinga ayah? Alhamdulillah masih ada. Tapi setengah anak tak lagi membisikkan la ilaha illallah. Yang dia bisikkan, mana surat tanah. Hari ini kita boleh senyum, tapi kalau kita tak ajarkan ini ke anak kita, laqinu mautakum, talqinkan orang yang akan sakratul maut. Talqin ada dua. Talqin yang pertama waktu sakit, sakratul maut. Talqin yang kedua selepas dikubur, masuk ke liang lahat, setelah ditimbun, itu talqin yang kedua. Kedua-dua talqin ini sunnah. Talqin yang pertama waktu dia sakit, hadisnya laqinu mautakum. Talqin yang kedua diriwayatkan oleh Abu Umamah Al-Bahili. Kata Imam Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani, hadis tentang talqin mayat selepas dikubur adalah hadisun hasan. Hadis paling tinggi sahih, di bawah sahih hasan, di bawah hasan dhaif. Hanya tiga saja, sahih, hasan, dhaif. Tapi katanya ada hadis maudhu'. Hadis maudhu' bukan hadis, dia palsu, bukan hadis sama sekali, tak boleh diriwayatkan kecuali hanya untuk menunjukkan bahwa hadis ini batil, palsu. Di antara contoh hadis palsu, al-bazinjan syifa'un min kulli da', terung obat dari segala macam penyakit. Itu hadis palsu yang membuatnya tukang jual terung supaya laku. Maka dalam hadis orang mesti tahu apa yang dia sampaikan supaya orang tidak menyampaikan hadis-hadis palsu. Man kadzdzaba alayya muta'ammidan, siapa yang sengaja menyampaikan hadis palsu, muta'ammidan, sengaja, falyatabawwa maq'adahu minan nar, maka siapkanlah kerusi tempat duduk daripada api neraka. Maka kalau menyampaikan hadis, kita mesti tahu apakah hadis ini sahih, apakah hadis ini hasan, apakah hadis ini dhaif. Maka tentang hadis mengazankan anak adalah hadis hasan. Hadis tentang mentalkinkan mayat selepas dikubur adalah hadis hasan. Maka la ilaha illallah adalah seafdal zikir, hadis sahih. Afdal zikri la ilaha illallah. Walaupun orangnya baik, selalu menderma, cakapnya lembut, tapi kalau dia tidak mengucapkan la ilaha illallah, dalam Islam orang tak boleh diterima. Tapi bukan berarti saya mengajarkan kalau orang tidak mengucapkan la ilaha illallah berarti kita bunuh, berarti kita boleh bercakap kasar. Saya ingin menjelaskan tentang akidah umat Islam. Adapun kita berjiran, dekat rumah, satu sekolah, satu office, satu perumahan, maka dalam hal ini wala ana abidum ma'abattum wala antum abiduna ma'abud lakum dinukum waliyadin. Ini mesti jelas. Kalau dengar tazkirah Ustaz Abdul Somad, dengar dari awal sampai akhir. Jangan tonton yang 1 menit yang sudah dipotong yang ada di TikTok. Dengar secara full. Sebab saya sampaikan bahwa tentang akidah keyakinan kita, adapun kita berkawan, bersahabat, la yanhakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din. Kalau orang yang berbeza agama dengan kamu, yang tidak seakidah dengan kamu, lam yuqatilukum fid din, mereka tidak memerangi kamu. Walam yukhrijukum min diyarikum, mereka tidak menghalau kamu, mereka tidak memerangi kamu, tidak membunuh kamu, tidak menghalau kamu dari kampung halaman kamu. Antabarruhum, balas dua. Antabarruhum, buat baik pada mereka. Wa taqsitu ilaihim, bersikap adil kepada mereka. Begitulah cantiknya susunan. Kalau mereka tidak menghalau kamu, mereka tidak membunuh kamu, balas dia dengan dua. Antabarruhum, buat baik pada mereka. Wa tuqsitu ilaihim, bersikap adillah kepada mereka. Saya belajar di Mesir. Di Mesir itu ada agama Kristen Koptik 600. Kami menyewa rumah. Sahibul Bait yang punya rumah ini namanya Baba Yosef Hana, tak Islam.
Saya selalu pergi ke rumah dia, bayar tiap-tiap bulan, bayar sewa rumah. Bila kami datang dia bayar, kami bayar, dia terima. Dia cakap Arab juga, dia sebut Allah juga, dia sebut syukran, alhamdulillah, insyaallah, masyaallah. Fasih pula dia dari kita lagi. Tapi hubungan kita setakat hubungan baik sesama manusia. Bila meninggal mati, maka dalam Islam tidak boleh mendoakan. Kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun Nabi Ibrahim alaihissalam mendoakan ayahnya Azar, apa kata Allah dalam Quran? Maka nastighfaru Ibrahim li abi, istighfar Ibrahim untuk ayahnya illa am mau'idati wa'adaha iya, itu hanya janji dia saja. Sebab dia berjanji nanti kalau ayah mati, sa'astaghfirulaka rabbi innahu kana bi hafiya, aku akan mintakan ampun kepada Allah supaya dia mengampunkan engkau. Allah sangat sayang kepada aku dan dia mengabulkan doaku. Maka sesudah berjanji kita mesti tunaikan janji. Al-wa'du dain, janji adalah hutang. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah, setelah jelas bagi dia bahwa ayahnya ini adalah musuh Allah, tabarra'a minhu, dia melepaskan diri, dia menjauhkan diri. Maka kalau ada orang baik semasa hidup kita ajak, tapi kalau sudah dia mati maka kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam Islam kita hanya mengajak, mendoakan yang masih hidup boleh. Mana dalil boleh mendoakan yang masih hidup? Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Itu doa Nabi. Ya Allah, berikan hidayah kepada kaumku yang belum mengenal Allah, fa innahum la ya'lamun. Mereka buat jahat karena mereka belum mengenal Allah Subhanahu wa taala. Jadi pokok pangkal yang pertama dalam Islam adalah akidah. Makanya anak-anak kita tanamkan pertama kali ke dalam diri anak kita adalah akidah. Semoga semua belia-belia anak-anak kita ini semuanya dalam keadaan akidah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa nama Tuhan kita? Allah. Adakah Tuhan selain dia? La ilaha illa huwa. Apakah dia hidup? Al-Hayyu, dia maha hidup. Apakah dia mengatur hidup saya? Al-Qayyum, dia mengatur hidup saya. Bahwa saya hari Jumat sampai ke Subang, selepas itu saya bertolak menuju Lenggong, selepas itu saya pergi ke Pulau Pinang. Di tempat kami di Sumatera ini disebut dengan Pulau Pinang. Ada 3 sebutan. Pertama Pulau Pinang, yang kedua Pinang, yang ketiga Pineng. Nah, nak ke mana? Nak ke Pineng. Itu pasti sakit. Dia sakit berubat ke Pulau Pinang. Saya pun bila ditanya, Ustaz Somad di mana? Di Pineng. Sakit ke? Sihat, kata saya. Saya ada tazkirah di Pulau Pinang. Selepas itu esok pagi kami bertolak menuju Kedah. Selepas dari Kedah nanti terus lagi balik ke Kuala Lumpur. Allah mengatur segala hidup saya. Ulat yang ada di batang kayu diatur Allah. Cacing yang ada di dalam tanah diatur Allah. Itulah makna qayyum. Apakah dia letih? Apakah dia mengantuk? La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Kalau memang Allah itu berkuasa, apa harta dia? Mana milik dia? Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Adakah yang boleh menolong kalau tidak diizinkan Allah? Man dzalladzi yashfa'u 'indahu illa bi'idznih. Apakah Allah tahu apa yang ada dalam hati saya, dalam fikiran saya? Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa. Bagaimana dengan kekuasaan Allah? Wasi'a kursiyyuhus samawati wal ardh. Susahkah bagi Allah mengurus hidup saya, membagi rezeki saya, mengatur saya, memperhatikan saya, menolong saya? Wala ya'uduhu hifzuhuma. Apakah Allah itu hebat? Apakah Allah itu mulia? Wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Itulah mengapa kita ajarkan ayat kursi kepada anak kita, supaya apa? Dia memiliki keyakinan yang kuat. Kalau diganggu jin, diganggu setan, diganggu hantu, kita bacakan ayat kursi. Yang jadi masalah ini yang mengganggu kawan dia. Dibacakan ayat kursi, dia hafaz Yasin pula. Nah, jadi kalau untuk jin, untuk setan, untuk hantu cukup ayat kursi. Kalau untuk manusia
bacakan ayat kursi, tak juga kerusinya sekali. Allah Subhanahu wa taala memuliakan kita karena keyakinan yang ada dalam diri kita. Anak-anak kecil kita ajarkan ayat kursi. Tauhid sempurna di dalam ayat kursi. Kalau kita tak faham sifat 20 wujud qidam baqa mukhalafatul lil hawadisi qiyamuhu bi nafsihi wahdaniyah qudrat iradat ilmun ayat sama basar kalam, maka paling tidak sesikit-sikitnya kita sampaikan ke anak kita ayat kursi. Apa kandungan dalam ayat kursi? Nama Allah, Allah. Adakah selain dia? La ilaha illa huwa. Dia hidup, al-hayy. Dia mengatur, al-qayyum. Dia tak mengantuk, tak letih. La ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Dia punya kuasa, lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Tak ada yang boleh menolong kecuali dengan izin dia. Man dzalladzi yashfa'u 'indahu illa bi idzni. Dia tahu apa yang engkau buat wahai anakku. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa. Dia punya kekuasaan yang maha luas. Wasi'a kursiyus samawati wal ardh. Dia tak berat untuk mengatur segala hidup manusia. Wala ya'uluhu hifdzuhuma. Dia mulia. Wa huwal 'aliyyul 'azim. 10 ini saja kita ajarkan kepada anak kita, insyaallah. Sekarang banyak ibu bapa tak mampu mengajarkan tauhid kepada anak. Bila anak mengadu, diajarkan, cepat tidur. Di bawah kasur, di bawah tilam ada hantu. Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kita, kalau Allah kita agungkan, kita muliakan, kita tinggikan, kita besarkan, maka yang lain daripada itu menjadi kecil. Maka anak-anak kita pun kita ajarkan tentang tauhid ini. Sesiapapun yang tinggal di negeri Melayu Nusantara ini pasti percaya kepada setan, kepada hantu, kepada apapun namanya. Termasuklah anak saya. Anak saya kecil tanya, "Baba, ada hantu?" Kata saya, baca doa. Apa doanya? Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Itu doa makan dia sekali. Sebenarnya saya nak tanamkan dalam diri dia, kau jangan takut. Kita ni besar, kita ni mulia. Saya 6 bulan sekali masuk ke hutan, jumpa suku asli, macam-macam suku dalam hutan. Awal-awal saya balik dari Maghribi tahun 2008. Tahun 2008 saya balik. Awal sekali saya nak masuk ke hutan, semua orang takutkan saya. Ustaz, jangan masuk ke hutan. Kenapa macam tu? Beberapa orang yang sudah masuk hutan tak balik lagi, nikah dengan orang hutan. Sampai sekarang saya tak ada nikah. Nanti ustaz kena racun, nanti ustaz kena macam-macam. Kita tak takbur, kita tak sombong. Sebab takbur tak boleh. Saya katakan, insya-Allah kita berlindung kepada Allah. Bila kita lalu di sungai, kita lalu di tempat yang kata orang takut, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Termasuk almarhumah mak saya pun takutkan saya. Aku takut, anak aku tak banyak. Kau anak pertama, adik engkau 2 lelaki, aku tak ada anak perempuan. Nanti bila engkau masuk macam mana? Macam mana saya nak yakinkan almarhumah mak saya? Kata saya, "Mak, aku ni dah 4 tahun di Mesir." Rupanya kalau dah 4 tahun di Mesir macam mana? Aku baca ada di newspaper, siapa yang dah di Mesir lama, maka dia tak diganggu jin lagi. Kenapa? Karena kata jin tu, ini dah dekat dengan Fir'aun. Oh, kata mak saya, betul juga gitu. Sebenarnya tak ada. Saya memang adalah terbaca orang tulis. Katanya kalau orang dah jumpa dengan Fir'aun, jin-jin yang lain tu rasa segan sikit. Ini besar ni kata dia. Kita bukan kerana dekat dengan Fir'aun, bukan kerana dekat dengan siapapun, sebab kita bersandar kepada Allah. Langkahkan kaki, Bismillah tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Saya berangkat ke Kahira tahun 1998. Selepas tak ada keluarga, tak ada kawan, tak ada sahabat, siapa tempat bersandar, siapa tempat minta tolong? Kita diajarkan pada tauhid, idza sa'alta fas'alillah. Kalau minta, mintalah kepada Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah. Kalau minta tolonglah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bersandar kepada manusia, kecewa. Pagi menjadi kawan, petang menjadi lawan. Berharap kepada sahabat, sakit hati.
bersandar kepada pohon yang besar, tumbang. Bersandar kepada harta, binasa. Bersandar kepada Allah, dia tidak akan sia-siakan kita. Inilah tauhid. Tadi Ustaz kata akidah. Akidah sebab dia dua tali yang disimpul mati. Disebut juga dengan tauhid, karena dalam Islam ini tauhid dari kata wahada, yuwahidu, tauhid. Berani masuk Islam, berani mengatakan saya hanya meminta kepada Allah, la ilaha illallah. Itulah tauhid kita. Berapa kali kita ucapkan la ilaha illallah? Subuh, azan, asyhadu an la ilaha illallah. Kita jawab azan, asyhadu an la ilaha illallah. Azan 2 kali. Selepas itu iqamat, Allahu akbar, Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah 3 kali. Qabliyah subuh, asyhadu an la ilaha illallah 4 kali. Salat subuh, asyhadu an la ilaha illallah 5 kali. Duduk di masjid, selepas itu salat sunat isyraq 6 kali. Salat duha 7 kali. Qabliyah zuhur, salat zuhur, ba'diyah zuhur, qabliyah asar, salat asar, qabliyah maghrib, salat maghrib, ba'diyah maghrib, qabliyah isya, salat isya, ba'diyah isya, tahajud, witir. Kenapa kita selalu ulang-ulang? Dalam tarekat, orang yang berzikir dia ulang-ulang la ilaha illallah. Kenapa mereka kalau berzikir itu kepalanya ke kiri? Sebab jantung di sebelah kiri. Pukulan Allah pada jantung. La ilaha illallah bagi mereka yang mengamalkan tariqah Naqsyabandiyah. Tapi bagi kita yang tak mengamalkan, kita cukup berzikir biasa saja. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sebab banyak dari tengok orang berzikir, dia tengok orang lain kepala bergoyang, dia ikut juga. Bila ditanya kawan, kenapa engkau bergoyang kepala? Saya tengok dia bergoyang, saya goyang pula. Itu ada kaifiat, dia ada cara. La ilaha. Saya tidak menyembah batu, saya tidak menyembah kayu, saya tidak menyembah hantu, saya tidak menyembah makhluk. La ilaha illallah. Allah ke dalam tangkai jantung. Allah tak bertempat. Allah mawjud bila makan. Allah bukan duduk di atas kerusi. Allah bukan menetap di atas arash. Allah sudah ada sebelum tempat itu ada. Lalu Allah menciptakan arash untuk menunjukkan dia maha kuasa. Allah tetaplah sedia kala. Kalau Allah berpindah, Allah bertempat, Allah duduk, maka batallah sifat mukhalafatuhu lil hawadis. Allah tidak sama dengan makhluk. 2 ayat. Ayat yang pertama, walam yakul lahu kufuwan ahad. Ayat yang kedua, laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Jadi tauhid inilah yang kita kuatkan dalam hati. Tapi tauhid ini tanpa ilmu, dia hanya hampa, dia hanya kosong. Maka tauhid ini yang kita kuatkan kepada anak-anak kita. Ketika tauhid sudah kuat dalam hati, maka orang yang berjihad fisabilillah berdarah-darah dengan yang duduk di atas katil sama darajahnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Keberanian tidak membuat cepat mati, ketakutan tidak membuat lambat mati. Orang kalau tidak bertauhid takut. Tentara-tentara Israel ketika ditangkap oleh pasukan Palestina, ditangkap, dibawa, apa yang terjadi? Beberapa tentara Israel yang terbunuh diambil oleh orang Palestina, dibawa. Rupanya manakala dibuka pakaiannya, dia pakai pampers. Sebab ketakutan. Berani berperang karena dibayar. Kenapa orang Palestina tidak pindah? Kenapa mereka tetap bertahan? Karena keyakinan yang kuat bahwa bagi mereka iskariman, hidup mulia, atau mut syahidan, atau mati syahid. Bagi mereka tidak ada kemuliaan yang paling indah selain daripada mati syahid. Tapi jangan sebab tazkirah ni esok pagi semua nak pergi ke Palestin. Kita menolong Palestin sekarang musim sejuk. Tak ada musim sejuk yang paling sejuk daripada Desember, Januari. Maka pada saat itu apa yang boleh kita kirimkan? Selimut, baju, semua kita kirimkan. Yang tak boleh, manjahaza ghazian. Siapa yang menyiapkan alat perang, faqad ghaza, dia sama dengan orang yang berperang fisabilillah.
Kalau tak boleh kita kirimkan, kita support bantuan, maka kita doakan mereka. Saya setiap khutbah naik ke atas mimbar, tidak pernah sekalipun khutbah Jumat yang kosong daripada doa untuk Palestin. Allahumma ansur ikhwanana al-mujahidina fi Palestin. Suara menggelegar salat Jumat. Allahumma ansur ikhwanana al-mujahidina fi Palestin. Berapi-api ustaz di atas mimbar mendoakan Palestin. Jamaahnya pula tertidur. Itulah senjata ad-doa, silahul mu'min. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Jangan kau katakan mereka yang berjuang itu mati. Bal ahya, mereka hidup. Mereka hidup. Kalau memang mereka hidup, mana mereka? Walakin la tash'urun. Kamu tak boleh merasakan kehidupan mereka. Dua kali Allah ulang dalam Al-Quran. Bal inda rabbihim yurzaqun. Mereka mendapatkan rezeki dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan kerana kita tak tahu lalu kita katakan tak ada. Berapa banyak perkara yang kita tak tahu pernah ada tapi kita tak ingat. Akal manusia boleh mengingat paling lama umur 5 tahun. Kalau saya mundur balik ke pangkal ke belakang, saya boleh ingat manakala umur 5 tahun datuk saya meninggal dunia tahun 1982. Ingat saya, emak saya menangis di tengah jalan bila kami nak pergi ke perkuburan. Tapi umur 3 tahun tak ada kita ingat. Adakah di antara kita ni ingat bila dia lahir, bila dia dibagi nama, bila dia diakikahkan, bila dia berjalan? Tak ada. Apakah kerana kita tidak ingat, kita tidak tahu, lalu perkara itu tidak pernah terjadi? Perkara itu pernah terjadi, hanya saja kita tidak ingat. Masumiyal insanu bi insanin illa linisyani. Manusia itu disebut dengan manusia kerana dia tidak ingat. Manusia diambil dari kata nasya. Nasya artinya lupa. Lupa. Maka kalau kita lupa, berarti kita masih manusia. Kalau kita ingat semua, itu bukan manusia. Namanya google.com. Kalau kita tak ada lupa, jangankan Tuhan yang mendengarkan tazkirah, saya yang menyampaikan pun kalau disuruh ulang balik saya tak ingat apa yang saya sampaikan. Tapi alhamdulillah Allah ciptakan satu makhluk dari Jepun, dari Korea, dari Amerika, dari Europe yang melahirkan teknologi yang boleh merekodkan apa yang saya cakapkan ini. Jadi nanti tuan-puan kalau tak boleh menyampaikan ini kepada anak, kepada kawan, kepada sahabat yang tak datang malam ini, dia boleh ulang balik yang saya sampaikan ini melalui recording yang akan diupload di channel Ustaz Abdul Somad Official. Jangan lupa subscribe, like, share, dan comment. Apa maknanya? Bahwa Allah tahu kita lupa, kita tak ingat. Kalau lupa biasa, sebab memang asal manusia ini lupa. Tapi ada yang lebih parah lagi. Lupa nama, lupa anak, lupa bini, lupa kampung. Itu bukan manusia, itu namanya amnesia. Nah, jadi puan-puan kalau ada lelaki lupa, itu na'udzubillah. Kerana manusia ini lupa, dia diingatkan balik. Ingat, mengingatkan itu bahasa Arabnya tazkirah. Hadhihi tazkirah. Ini ingat, mengingatkan balik. Faman syaa dzakara. Bagi siapa yang mau mengingat-ingat, mengulang-ulang, menguatkan, memorize dia tentang dia datang dari mana, dia nak ke mana, apa yang dia akan dia bawa menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka telunjuk diangkat ketika pada lafaz asyhadu an la ilaha illallah, mazhab Syafi'i. Asyhadu an la ilaha, pada lafaz Allah asyhadu an la ilaha illallah. Kenapa? Untuk menguatkan hati yang ada di dalam. Mata kuat dengan menengok telunjuk, telunjuk terangkat menguatkan hati. Hati ada peduli, ada kesedaran. Sedar itulah yang disebut dengan khusyuk. Maka pada saat dari awal kita bertasyahud, at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, balikkan semuanya kepada Allah. Selepas itu baru kita connect kepada Nabi Muhammad. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Selepas itu kepada semua malaikat-malaikat. Wassalamu alaina, baru kepada orang soleh, wa ala ibadillahi salihin. Selepas itu kita kuatkan tauhid, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasul.